keluarga, ridho abah dan ayah. Kita lanjutkan perjuangan, Buya menegakkan. La ilaha illallah. Ayo mondok di Al-Arifi, Nurul Yakin Al-Arifi. Jihad di masa kini bukan angkat senjata, perangi kejahilan dengan ilmu. Arifi, Nur Yakin Al-Arifi. Adab, ilmu, serta iman, itulah benteng akhir zaman. Sumpah santri kami lafazkan, belum ulama, belum pulang. Ayo mondok di Al-Arifi, Nurul Yakin Al-Arifi. Wahai pemuda Islam, mari bangkit segera. Lawanlah kebodohan dengan ilmu agama. Ayo mondok di Al-Arifi, Nurul Yakin Al-Arifi. Di masa kini bukan angkat senjata, perangi kejahilan dengan ilmu. Kalau bina, ayo mondok di Al-Arifi, Nurul Yakin Al-Arifi. Ayo mondok di Al-Arifi, Nurul Yakin Al-Arifi. Adab, ilmu, serta iman. Emang di mana ya? Bangin. Hah? Bangin. Oh, di Bangin. Nak mana? مع السلامة في أماني شيخنا. الله رب ارحم رب روحنا يا ربنا. مع السلامة في أماني شيخنا. الله رب ارحم رب روحنا يا ربنا. يا بدرة منها. Maura Ledo. Di mana? Alahan Panjang, iko Paninggahan namo e? Iyo. Paninggahan tu, anu tu namo? Angin lalu lain seronyo. Apaan sih lu? Jadi pelanta lu nah, di Paninggahan tu. Wahai pemuda Islam, mari bangkit segera, lawanlah kebodohan, tuntut ilmu agama. OTW, OTW, OTW Paninggahan. Ya Allah, ya Allah, emang Kau coba, aku percaya Kau sayang padaku. Ya Allah, Ilahi, takkan menjaga aku. Kok kan salawat anu, nak, salawat, namo, selamat tinggal ka guru, nak, guru nak. Urang singgah, kawan, eh. Gua nggak fokus ini, panas. Sini. Biasanya gua lelap di AC, kan di mall, AC gua banyak dari lantai, ada Iya, juga AC aso. Dari sudut-sudut triplek juga ada. Ah, itu AC aso aja. Coba, di sana aja. Lama kali. Lagi pulang sekarang. Ah, aku lawannya aku. Kalau duduk di biang gas, kalau mah. Allah, panjang kau bukit tinggi, jalan mandaki, kelok mandaki. Salawatullah. Maninjau, eh. Abdun bil ba yartaji lasmal ata. Judud bil jawab. Antal ma'ruf. Inni malhuf, aghithni bihaqqillah. Antal Habibul Azam Sirrul Mujib. Asyayatin man ladza bi Rasulillah. Eh, di sini banyak batang karambia, ya. Rancak lai biru lai. Di mandi. Di iko mandi kan. Ini namanya danau. Kawan. Kawan. Helm Tengku Reza, kawan. Yo, kawan. Halo, Wan. Nelpon Wan, eh. Wan, Wan. Wan, eh, nelpon. Antal ma'ruf bil judi mughri tuyur. Inni malhuf aghithni bihaqqillah. Antal ma'ruf bil judi mughri tuyur. Inni malhuf aghithni bihaqqillah. Antal habib. Halo, masa depan. Masa depan. Ayo mangalas, ayo mambelok. Alah, pusing capek lah. Masa depan. Yo, di bareh-bareh, maklumlah kami anak mudo, kan. Yo. Tapi di siko, ambiak di siko, usah dibawa ka tanggo. Atau dikatokan ka pakai handphone. Yo. Atau ka toko kita. Jangan. Ya asyiqal Mustafa. Oh, gara-gara hanyo di muluik sajo. Kok ado nan iyo dah, ayo. Ayo tu. Pakai jurus ade kito. Mandi. Eh, kan mandi. Kan mandi dah. Ya, betul gitu, itu Bang Ade, apa? Ini, oh, ya, Bang Ade. Laju, mandi dah. Eh. Kau tak ada, nyo, eh. Tapi kau iya, kan, tak ada, Bang. Iya, Din. Eh, dak buliah, sampai anak buah Ade. Eh, iyo, Ade tu kadang nak lewat di situ. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi, eh, acak daerah siko, eh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mana kemari? Alah, sakali pergi mata. Ustazah, di lubang gua dulu. Ya. Mata tukang buka. Tunggu. Jangan pergi, tunggu. Kau bali minyak pitih aka tadi. Hah? Banyak lah sudah ni. Dari mana? Dari mana? Hello, iya, dah mati. Lah, baisi minyak 50, api mandi sudah. Tak tahu api tu, Cak. Tak tahu. Dia pambangkai. Oh, bodoh sejak, eh. Tak tahu lah. Eh, kamari, ya. Tadi, tadi sudah pindah. Api. Iyolah. Ado lah. Ready, ready. Kosong. Tadi. Oh, iyo, Bang. Tadi dah api ni, indak lah. Dak ado api. Rokok, rokok je ado. Tadi ado, anu, ado. Di atas oto. Buat warna hijau. Nampak mata awak. Oh, di atas. Cek, cek, lihat lah, cek, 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 minta keluar. Eh, adek. Dia tapi kadang-kadang kali ya. Bang, elok. Bang, elok. Hah? Kami jomblo, Bang, elok. Bang jomblo dia. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jomblo. Nah, itu tidak baik untuk dipublikasikan tu. Yang terbaik. Tak, yang, tak, secara langsung ke, iya, iya, depan ke. Mah. 08238135. Eh, 08. 23. 3151. Sarah, eh, kacau. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Eh, Sinta.